Фарон Цӕгат Ирыстон архайдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ демографийы национ проектты, стӕй ӕхсӕз нысанон программӕйы. Уый тыххӕй профилон министр Тебиаты Сослан фехъусын кодта къабазы райрӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Амыдта йӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Цӕмӕй медицинон ӕххуыс райсын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад пъланмӕ гӕсгӕ хуыздӕр кодта медицинон уагдӕтты инфраструктурӕ ӕмӕ фидардӕр кодта материалон-техникон бындур. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райдианы къӕпхӕн сног кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ амбулаторитӕ байгом сты Къостайыхъӕу ӕмӕ Хуымӕллӕджы. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ та Цаликовайы фелсырон-акушерон пункт хӕстӕгдӕр рӕстӕг фыццаг пациентты райсдзысты Луковскойы станицӕйы амбулатори ӕмӕ Кировы районы сӕйраг рынчындоны поликлиникӕйы хайад. Рацарӕзты фӕстӕ кусы горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындон дӕр. Республикӕмӕ сластой ӕмӕ эксплуатацийы радтой сӕрмагонд мигӕнӕнты 56 иуӕджы. Ивд ӕрцыд 10 ахсджиаг медицинон ифтонгарзы. Тебиаты Сослан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фыццаг медицинон-санитарон ӕххуысы системӕйы райрӕзты регионалон проектмӕ гӕсгӕ Дохтыртӕ бынӕттӕм ацыдысты 1000 хаттӕй фылдӕр. 10 бынат ивгӕ медицинон комплексы ӕркастысты 33 000 бӕрц цӕрӕгмӕ. Бынативгӕ медицинон комплекстӕ байуӕрстой Мӕздӕджы, Ӕрыдоны, Ӕрӕфы, Горӕтгӕроны, Рахизфарсы районтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуыл. Профилон министр ма радзырдта, къабазӕн фарон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сӕрмагондӕй кӕй бацӕттӕ кодтой 77 кусӕджы. Цӕмӕй хъӕуты дохтыртӕ фаг кӕна, уый тыххӕй ӕххӕстгонд цӕуынц программӕтӕ «Земский доктор» ӕмӕ «Земский фельдшер». Премьер бабар кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты пълан бацӕттӕ кӕнын, стӕй бынативгӕ комплекстӕ диспансеризацийы фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ цӕст дарын. Цӕрджытӕ медицинон лӕггӕдтӕ хъуамӕ ӕххӕстӕй исой, уӕлдайгом аздӕхтой дӕрддзӕф хъӕутӕм ӕмӕ лӕвар хостӕ чи исы, уыдоны ифтонг кӕнынмӕ. В течение 2022 года предусмотрено было очень много мероприятий развития этой отрасли. Мы построили, отремонтировали, ввели в эксплуатацию много объектов здравоохранения и в удаленных населенных пунктах нашей республики, оснастили современным качественным оборудованием. Эта работа тоже была масштабная. Если анализировать ситуацию, то вопросов еще остается очень много, над которыми нужно работать. Предстоит также не менее масштабная работа. Определены объекты, которые необходимо ремонтировать, реконструировать, оборудование, закупки, участие в программах.